Still the beats. Engaxelanga umama wami lana ngoxolo besikuthanda sakhumbula. Ndiye mama ngicela uxolo kwenda kwenza kuwe ndithembisa ngizobuya ndaduka neze wava story ndahamba rhawuti lonke ndingayazi endiyenzayo kanti ndakhathaza ndingayiqondi ndicuthela ubomi ndakhetha isiloti ndalibala uphilisana nawo ngoku ndiyasola kuba ndakhetha ulafi yobukoli ndanditya imali ngenantloni ndakushiya ngasemva ngoku ndaziregreta ndibethekile. Oh mama I'm sorry ndathi ndwaba uswelekile wayikhapha ibhekile ndavele ndoduka yangathi ndifakelwe indimoni wacela uhoya umama ndabona woyisakale mane ndibuza ndiphi inyembezi sihla de watshaba ndawuxheka bani ndizenzile bawo ndingumoni cela uzuxolele uliguqule ndiphile ngcono ubomi vele wahambe ngaxelanga ngoku ndiyakhumbula wafika ethongweni wathi mntanami ulibambe ngajoni. Kwenzeka ndaye emntwini andlawuleli iphupha bathi inyanya zami ziqumbile mande nzibhekile khumbula maziwa wathetha umama phanga ndishiye kwaye bandichazela nasemangcwabeni uguqukile ubungamoya umzali wakho ngoke bephilile izinto zakujikela uyamcinga ngoseswelekile kuthi kwaba nzima kanga ungayikhaphi ibhekile uzibona sewuwedwa ifemeli yakho lokhu uzibhekezile bangathandaza ndiguqe ngedolo ngicele enkosini nalo mthandazo ngathi akafiki ngaphezulwini sudlala ngayo umzali wakho mthande ngosaphila cause ngelinye ixesha usezomdinga wena apha empomini xa sempila kazubuya uzawuphela ubhadula ngaphandle komama ndiyakuthembisa impila yikho lula xa sempila kazubuya uzawuphela ubhadula ngaphandle komama ndiyakuthembisa impila yikho lula. Yeah, it's Madness the Ted, aka Nuxolo, Mbambe ngachoni nxamusha babakho, 1 days of dinga, yeah, I write it for you mothers, sure, nyange le mihla.